I bynta u surok National Highway 6 iwa khlan chlai, wei khlan bha u chah rah ha ka Umdeilanger, iwa em ha Lumshnong East Jaintia Hills, ne leh da jia biang i jooh. Kamwa jia ini wa dep, hadien wa jur slap da mih biang ki kchait wa noh cha uni u surok, wei ka um da kai ka najrong, wei da noh cha rud kam ki kchait wa khian. Kamwa man katæ neidaw wa jur chlai ka um, da hap u pynsangeh biang ya i lai wan ki kari na ini i bynta, heiwa da emlang leh ki pulit wa peit ya ini. Kamwa pynkynmaw wa ha ka 30 tarik u Naisan uni u snem, ini i jooh da jia i ha ini i thaw, hadooh hap pynsangeh ya i lai wan ki kari kamwa chi sngi, neitæ da jia biang ha ka 16 tarik u Naiynru ter ter hadooh ka 18 tarik. Ini i bynta uni u surok toh iwa sah sa du kjak donhi, heiwa iwa boon da kit lut ka um.